Helo yna a chroeso I drydedd cyfres o bodlediad sgwrs, lle dwi, Trystan Ellis Morris, yn sgwrsio efo myfyrwyr o bob oed ac o bob cwr am bynciau sy'n berthnasol iddyn nhw, eu lles a'u hechyd meddwl. Ym mhob pennod, da ni'n canolbwyntio ar bwnc gwahanol yn trafod pob math o bethau, o hunan werth I berthnasau ac yn trafod profiadau yn onest ac agored. Da ni'n gwneud hynny yng nghwmni cwnselwyr amrywiol fel eu bod nhw wrth law I roi arweiniad a gwybodaeth. Yn ymuno yn y drafodaeth hefyd, mae nifer o eisiau cyfarwydd o fyd podlediadau a chyfryngau Cymraeg, a'r rhai sy'n dylanwadu'n bositif drwy rhannu profiadau gonest ar-lein neu ar bapur. Y bwriad ydy rhannu profiad, rhannu'r baich, rhannu cyngor a rhannu gobaith. Mae croeso felly I chi ymuno yn y sgwrs. Does na beth derfyn I Galar, a dwi'n meddwl na'r gwers mwyaf lle ni roi o hyd yn oed jyst y podlediad yma di bod yn siarad yn hollol bwysig boed yn ei cyn. A bod ni'n gwaredu ar y tabw. Dalwch gafal yn y gobaith am yfory, a daliwch gafal yn yr atgofio melys o'r person, a daliwch gafal yn y cariad byddwch chi'n profi gan y person yna. Mae'r pwnc dan sylw heddiw yn un anodd, ond un sy'n effeithio arno ni gyd ar ryw bwynt yn ein bywydau yn anffodus. Galar a cholled. Yn rhan o'r trafodaethau heddiw, mae Nanw Maelor sy'n fyfyrwraig ym Mhrifysgol Aberystwyth, y cerddor Al Lewis a'r cwnselydd Sara Childs o Brifysgol Aberystwyth. Wel, croeso cynnes iawn i'r tri ohonoch chi ymuno yn y sgwrs heddiw. Pawb yn iawn? Iawn, Diolch. Da iawn. Reit, mae hwn yn bwnc eitha eang. Mae o'n bwnc hynod bersonol I bob un ohono ni. Ond cyn I ni gychwyn ar y gwaith trafod, dwi'n awyddus I glywed rhyw fymryn yn fwy amdano chi. Felly, gan gychwyn efo chdi, Nanw, sonia chydig amdano ti dy hun a'r profiad wyt ti wedi cael o alaru. Felly dwi'n fyfyrwraig prifysgol yn Greu Cymraeg yn Aberystwyth, newydd orffen yn mlwyddyn gyntaf. Ac ar ôl colli neiniau fi'n ifanc iawn, nes I golli'n haid yn 2020 a'n haid arall yn mis Ionawr 2022. A'r ddau yna yn eitha agos I gilydd o ran colled. Mi ddon ni at y teimladau ges di yn y man. Al, ddau at eich di a gofyn yr un cwestiwn I chdi thas ti'n meindio? Ie, so Al Lewis dwi'n canwr cyfansoddwr dwyieithog, a dwi hefyd yn gynnau podlediad hefyd fy hun o'r enw Feels Like Healing, lle dwi'n trafod y perthynas rhwng galar a chreadigrwydd. Ac o ran y galar ti di brofi, Al, wyt ti'n gallu rhoi mewn brawddeg ddwy rhan o dy brofiaeth di? Ie, felly nes I colli'n had pan i'n 20 oed o multiple sclerosis. Felly, da di bod yn sal am ryw ddegawd yn gynt cyn iddo fo farw. A felly, oedd hwnna'n di cael effaith mawr a fi yn enwedig ar yr oedran oed ni pryd nath o farw. Yn 20 oed, o'n i at hynny yn y man, Al, diolch I chdi. A'n cwnselydd ni ar gyfer y bennod yma di Sara Childs o Brifysgol Aberystwyth. Yr un croeso I chdi, Sara, sut wyt ti? Diolch, ydw. Sonia chydig am dy waith I felly efo'r Brifysgol. So dwi'n gweithio fel cwnselydd yn Mhrifysgol Aberystwyth. Dwi wedi bod yma ers dros flwyddyn, a dyn ni'n cynnig cymorth i'n holl fyfyrwyr a boed ydy'r pwnc yn galar neu unrhyw beth arall sy'n ymwneud gyda iechyd meddwl a lles nhw. Yn debyg iawn felly, Sara, i'r gwasanaethau da chi'n gynnig, mae'r gwasanaethau yna yn eanfrydig tu hwnt. Mae'ch drws chi ar agor I unrhyw ofid mae rhywun yn deimlo. Ond yn y bennod yma, da ni yn sôn am galar a cholled. Ac mae hwn yn bwnc, fel o'n I sôn ar y cychwyn, mae o'n bwnc sydd ddim yn ffeithio pawb yr un fath. Does na ddim fel rhyw fath o one size fits all I bawb. A dwi'n siŵr, Sara, bod chi o bawb yn profi hynny efo nifer fawr iawn o weithiau mae pobl yn cyrro ar eich drws chi. Wrth gwrs, mae hwn yn rhywbeth ydyn ni yn dod ar draws yn aml iawn, ac mae yn effeithio ar bobl mewn ffyrdd gwahanol. Falle mae hwnna'n ymddangos yn y ffordd maen nhw'n gallu cymryd rhan yn eu astudiaethau, neu falle maen nhw jyst yn cadw hunain at hunain, falle bod nhw ddim yn cymysgu yn yr un ffordd oherwydd mae'n angen yr amser na dod dros beth bynnag sydd yn... So beth bynnag sydd yn codi, really, a beth bynnag maen
nhw eisiau drafod, falle bod nhw'n dechrau off yn siarad y byty'r galar a bod nhw'n symud ymlaen wedyn at y sgil effeithiau neu beth bynnag sydd yn deillio hynny. Y flwyddyn gyntaf o dan y belt fel petai, ond da ni'n troi'r cloc yn ôl chydig flynyddoedd rwan i gyfnod Covid, i 2020 fel mae'n digwydd. Pan is di brofi galar dychrynllyd achos mi oeddech chdi mor agos i dy daid. Y ddau daid wedi colli'r ddau o fewn 2 flynedd i'w gilydd. Be fedri di ddeutha ni, Nanw, wyt ti'n gallu esbonio sut bobl oedden nhw i ddechrau fo? Oedd yn bobl anrhyl y siarnol, ond o'n i'n agos iawn at taifnedig ar ochr mam fel teulu fo, oherwydd oedd nain yn di marw o pam o'n i'n oedran ifanc, so taid yn i'n gweithredu fel pen teulu ni, fel gweithredu fel nain a taid, felly. Pan ddarnu o farw yn Mai 2020, oedd o'n brofiad reit gwahanol sy'n ei ddweud i unrhyw brofedigaeth cyn hynny. So wedi digwydd i o ran colli nain a taid, oedd rhywbeth rili ynysig am y peth, o ran o'n i wedi bod adre heb bod i'r ysgol tan ers mis Mawrth. A wedyn, es i nôl yn mis Medi wedyn. Ac oedd o fel bod wedi bod yn byd bach yn hun, o ran fel teulu wedi bod yn reit ynysig o ran hynny. Lle oedd o'n brofiad od ofnadwy. Felly, nid yn unig oeddech chdi'n gorfod ymdopi o golli taid, o golli anwylun oedd mor agos i chdi, mi oeddech chdi hefyd yn gorfod delio fo'r ffaith bod ni yng nghanol cyfnod pandemig. Oedd pandemig yn newid i bawb, mae'n siŵr, ac oedd profiad pobl i derbyn profedigaeth, achos gath taid Covid ei hun yn ddod dros yn ei wedyn, yr o farw wedyn, ond does ni byth di disgwyl colli taid fel am, mae'n siŵr, ond pan chi'n clywed am y partion yn Downing Street, dwi'n wastad yn meddwl hyn, ond y gwahaniaeth rhwng pobl profedigaeth ag y pethau fel yma sy'n digwydd. Mae o'n rhywbeth sy'n parhau ar y meddwl i hyd heddiw oherwydd hyn, da chi'n clywed bod yna dal ymchwiliadau yna, mae'n rhywbeth sy'n effeithio fi hyd heddiw, so, Oeddech chi yn gallu bod efo taid yn y cyfnod diwetha yna, neu oeddech chi yn rhai o'r bobl oedd yn gorfod cadw draw ac yn bellau? O taid yn switio ar y pryd, so taid yn bod yn switio ers sy'n dweud bron i fwyd yn erbyn hynny. So dwi'n meddwl, wsos cyn i taid farw gath fi a mam fynd i weld o, ond trwy ffenast sy'n rhywbeth reit traumatic yn ei hun. Ac dwi'n cofio fo'n codi llaw, ond yn yr tôl oedd i weld taid. Dwi'n cofio mynd i weld yn teulu drwy drws am bod yr ôl gweld taid, ac oedd ni gyd yn rhywbeth mor syfdanol am y peth, oedd yn brofiad reit alltydol rili. Sut deimlad oedd o felly, Nanw, o ran oeddech chdi yn rhan o dîm oedd yn cefnogi dy rieni ar y pryd, dwi'n siŵr, ond oeddech chdi yn profi'r galar yna achos bod chditha mor agos i taid. Be oedd yn gwneud chdi mor agos i taid ta? Roedd fi taid reit debyg. Taid wastad yn dysgu llifaru. Dwi'n cofio hyd yn oed pan oedd o'n sbyty, o'n i'n gwneud monolog sa'i dysgu llifaru yn y ward sbyty fe taid. Oedd taid wastad yn gwneud ar y diwedd. Oedd o'n hynod o laff. Dwi'n cofio dyna'r peth gorau pan yr ôl i ddim yn farw. Dwi'n cofio amdano pethau fel o. Ac siarad fel am teulu, oedd taid yn un o'r hos, felly oedd gan o'r acen iconic o'r hos, so o'n i wrth fy modd o taid. Wrth i fi edledu, dwi'n gweld yn hyn eisiau taid mwy, oherwydd dwi'n gweld yn hyn yn mynd yn fwy tebyg at taid, a gweld bod sy'n erbyn a siarad efo fo wan, am bod fi'n mwy eiddfed wan, dyna pan mae o dal mor berthnasol heddiw, o gyda taid mor yn ôl. A hefyd, siŵr o fod, bod chdi'n dy flwyddyn gyntaf yn y brifysgol yn Aberystwyth, isio rhannu y profiad wyt ti wedi gael o fod yn y brifysgol efo rhywun oedd mor agos ata chdi? Dwi'n meddwl fel myfyriwr, pan ti'n symud ymlaen i'r cyfnod nesaf yn dy flwyddyn, mae'n pethau, mae o'n gam mawr, ond hyd yn oed bod o'n dod ata chi yn y pethau mawr, mae hefyd yn dod ata chi yn y pethau bach, a
dwi'n cofio un o'n ffrindiau i'n coleg newydd ddod off y ffôn efo un a taid, a dwi'n cofio mynd i gwely nes yn ni'n teimlo rili isel, achos oedd o pethau bach fel sy'n tarach chi fel o. Be oedd enw'r taid na nhw? Brian. Brian, wel, mae'n hyfryd clywed am yr holl atgofion, a mae gen ti ddipyn ohonyn nhw, dwi'n siŵr, ar yna fo. De eto chdi nesa, Al, a dwi'n siŵr bod chdi yn clywed straeon gan Nanw fanna, bod y straeon yna yn sbarduno rhywbeth yn dda chdi hefyd, achos da ni'n mynd â chdi nôl i pan oedd chdi'n 11 oed, pan nes di golli dy dad, fel oedd chdi'n sôn, i MS, sydd yn salwch ofnadwy o dorcalonus o drist. Mae o yn rhywbeth sydd yn digwydd yn raddol dros blynyddoedd yn dydi Al. A mae'n siŵr bod dy brofiad di yn un eitha gwahanol i Nanw o golli taid. Ia, dyna dwi wedi sylwi wrth trafod Galar ydi, mae o'n unigryw i pawb, ond hefyd mae yna pethau sy'n fedru di uniaethu efo drwy clywed straeon pobl eraill, a fatha dwi'n cofio bod yr un oed â Nanw a bod yn y prifysgol a'r teimlad ynysig na fel ti'n sôn amdan, a dyna oedd o fel wrth i fi bod mor bell i ffwrdd o adra a clywed dad yn dirywio a methu bod yna, a oedd hwnna'n creu lot o deimladau o teimlo'n grac, a hefyd teimlo gan bod fi mor bell i ffwrdd bod fi methu helpu, a oedd hynna, a o'n i'n dechrau meddwl dwi'n neud y peth iawn fan hyn bod yn brifysgol a ddylswn i fod adra yn helpu dad. Ond wedyn yn y bôn o'n i'n gwybod bysa fo isio fi cario ymlaen a raddio, ond eto mae'r teimladau cymysg ma yn mynd drwy dy bendi pan ti'n... I fod yn onest, do'n i ddim yn disgwyl iddo fo farw pryd nath o, ond nath o ddigwydd yn eitha sydyn, chydig o wsnosa ar ôl i fi raddio, felly oedd o'n cyfnod cymhleth, mae'n cyfnod anodd bod bynnag i rywun pan maen nhw ar drothwy bywyd fel y dylun, a felly i fi nath o taro adra cyn gymaint faint mor bregus ydi bywyd a faint mor bwysig ydi o i cydnabod hynny, ond hefyd i drio manteisio ar bywyd hefyd. Dyna o'n i eisiau wneud, a dyna o'n i'n teimlo fysa'r teyrnged gorau iddo fo. Dwi'n meddwl o'n i'n disgwyl Galar fod yn rhywbeth efo derfyn, so ni'n mynd trwy cyfnod o alaru, a wedyn so ni'n cario ymlaen efo mywyd. Ond rwan dwi'n sylweddoli bod hynna ddim yn wir, am bod o'n rhywbeth da ni'n profi trwy gydol yn bywyda, yn enwedig ar yr adegau yna lle mae rhywun yn meddwl am ei rhiant i fod yna fel diwrnod priodas neu diwrnod genedigaeth fy mhlant i. A felly dwi'n meddwl mae cael perthynas efo dy Alar yn bwysig, a'i cydnabod hynny bod y perthynas efo'r Galar na mynd i aeddfedu fel wyt ti'n aeddfedu. A dyna di'r pethau dwi wedi dysgu yn raddol dros y blynyddoedd. Ac efo'r Galar, mae yna ddewis gybolfa, mae yna glatwaith o deimladau yn dŵad sydd gallu bod yn ddryslwyd dros ben, a fel unig blentyn wedyn, nes di orfod delio efo'r holl ddryswch ma yn dy ben, a'r holl deimladau oedd gen ti o golli dy dad, yn eitha sydyn yn y diwedd, fel oeddech chdi'n dweud, mi oeddech chdi wedyn yn gorfod delio efo trefnu angladd, efo trefnu'r holl waith papur oedd yn dŵad efo hwnnw, a meddwl am feddiannau dy dad a'r holl waith sortio sydd yn dŵad efo pan mae rhywun fel dy riant yn marw. Ia, a i fod yn gwbl onest, nes i ddim delio efo'r proses, efo'i perthnasau fo yn syth bin. Be nes i oedd rhoi nhw gyd yn yr atig mewn bocs. A mi oedd hwnna bron fel metafor i'r hyn nes i yn fy mhen fi fy hun. Nes i rhoi y Galar mewn bocs a rhoi o'n nghefn fy mhen i a trio bwrw mlaen efo bywyd. A diolch ond yn ddiweddar eisiau fyny'r atig na a cymryd y bocsys a sortio nhw a mynd trwy beth perthnasau fo, a eto oedd hynna yn rhywbeth nath dod ar Galar fyny unwaith eto, a dwi wedi sylweddoli
oedd hwnna'n rhywbeth oedd rhaid i fi wneud ar y pryd, oedd just i roi nhw yn yr atig a bron anghofio amdano nhw. A oedd y poen gormod ar y pryd, dwi'n meddwl, i fi fedru delio fo. Ond fel maen nhw'n deud, mae amser yn rhywbeth fedrith lleddfu'r poen, a mae hynna yn wir. A felly, be hefyd nes i ddim sylweddoli ydi, faint mor ifanc o'n i, ddeud y gwir, i colli rhiant. Os da chi'n lwcus, fedrwch chi cael eich rhieni chi nes bod chi'n y 60au. A felly, i fod yn 11, o'n i mor ifanc, a dwi'n siŵr o'n i'n cweit yn dall yn iawn be oedd yn digwydd yn fy mhenni. Ond eto, mae amser yn rhywbeth a edrych yn ôl. Mae rhywun yn medru dall mwy, a dwi'n medru bod yn mwy hael ar fi fy hun hefyd, dwi'n meddwl, am yr hyn nes i ar sut o'n i'n teimlo. Sara, fel oedd Al yn ddeud yn fanna, oedd o'n 11 oed newydd raddio pan gollodd o i dad. Mae'r teimladau yma rhywun yn brofi. Dwi'n meddwl am ddwrnod angladd enghraifft. Mae yna elfen o dristwch, mae yna elfen o lawenydd, o ryddhad, mae yna elfen o ddathlu'n perthyn i hwnna hefyd. Mae o'n gallu bod yn un melys gybolfa, fel o'n i ddeud, mae o'n gallu bod yn ddryslwyd ofnadwy yn enwedig i rywun mor ifanc, sydd o gofio newydd radio o'r brifysgol, neu sydd yn oedran y brifysgol ac efo'r pwysau o astudio hefyd ar ei sgwydda. Wel, un peth oedd wedi'n harw i jyst na pan o'ch chi'n siarad, yn meddwl bod mewn cynselau un peth ni'n wneud ydy derbyn bob teimlad. Mae yna groeso i bob teimlad dwi'n credu, ac mae yn gallu bod yn gyfnod dryslyd iawn i rywun. Falle bod nhw yn mynd i gael teimladau sydd yn annisgwyl, a falle rai teimladau hefyd, maen nhw'n teimlo rhyw fath o eogrwydd neu gywilydd i bod nhw'n ei teimlo nhw fel y teimlad na o ryddhad. Falle mae rhai pobl yn cael ambell waith yn enwedig, falle oedd y berthynas yn un cymhleth gyda'r person sydd yma, achos dyn ni ddim bob amser yn cael perthynas da gyda'r bobl sydd yn agos ato ni. So, un rhan falle o'r cynnig mae cymorth fel cynselau yn gallu gynnig ydy fath o rhoi rhyw fath o le i rywun drafod y teimladau maen nhw'n eu croesawu a falle teimladau maen nhw ddim yn eu croesawu hefyd mewn lle does na mae neb yn mynd i farnu beth maen nhw'n ei ddweud. Ond eto falle dydy cwnsela ddim i bawb chwaith, so hefyd mae yna gydnabyddiaeth bod falle bod ffrindiau a theulu hefyd yn mynd i fod yn holl bwysig yn y cyfnod yna pan mae rhywun yn mynd trwy'r broses yma hefyd. Ac o feddwl am fyfyrwyr, un peth sydd yn harw i wrth gwrs ydy llawer o'r amser mae'r myfyrwyr yma yn byw oddi cartre. Maen nhw'n bell o gatre, maen nhw'n bell o'i teuluoedd, a falle bod y cymorth yna, falle bod bod ddim bob amser ar gael yn y ffordd bydde fe os petai nhw dal yn byw gytre, so mae hwnna'n rhywbeth i ystyried hefyd. Un peth sydd yn dŵad law yn llaw efo colli rhywun a galaru a manwylun ydy bod pobl yn dŵad i gydymdeimlo, dod i guro ar y drws, dod â tamad o fwyd yn aml iawn, dod i rannu geiriau o brofiad maen nhw wedi rannu efo'r person yna. Nanw, gath hwn i dynnu oddi arna chi achos mi oedd o yn ystod cyfnod Covid. Wyt ti'n teimlo bod hwnna wedi effeithio chi fel teulu, bod chi ddim wedi cael ella y profiad o rannu efo ffrindiau oedd yn agos i taid neu pobl oedd yn ei nabod o'n dda? Ia, mae ddwy ochr iddo fo rili o ran, wrth gwrs gathen ni ddim cael y cydymdeimlad, ond ddim y cydymdeimlad wyneb yn wyneb, ond ia, fel person ifanc o ran y ffrindiau fi yn hun, falle ddaru nhw'n profi yr effaith uniongyrchol ddaru gael ar galon yn y fi yn ystod y pandemig am fod o'n i'n gweld nhw, felly o'n i'n teimlo reit ynysig o'n ffrindiau fi yn hun, enwedig am bod llawer ohonyn nhw efo yneiniau teidiau reit ifanc, a bod, ia, falle bod nhw'n mynd all, ond dwi'n mas yn edrych lot o fyd i dod allan o siarad efo nhw, enwedig mewn cyfnod mawr wahanol. A di hwnna mewn feithriadaeth ohonyn nhw, mewn feithriadaeth ohonyn fi mwy na'n byd, ond ia, ydych chi'n siarad am angladd fyd o ran fel teulu ddyn ni dweud bod yr angladd yn well mewn ffordd, ond bod o mor
gynnwysedig jyst i'r teulu a bod hwnna wedi galluogi ni fatha galaru efo'n gilydd yn hytrach na gorau rhannu'r profiad efo pobl eraill. Felly, ia, mae'n y ddau ochr iddo fo, rili. A sut angladd gafodd chi, Nanw? Oedd hi'n angladd gyhoeddus neu ar y pryd oeddech chi dal o'na gyfyngiadau ar y nifer o bobl oeddech chi'n cael gynnwys yn yr angladd? Oedd yna gyfyngiadau. Swn i'n dweud tua 20 oedd yr mwyafrif o bobl oedd yn cael, lle, ia, oedd o reit neis mewn ffordd, am bod ni'n cael cyfrannu mewn ffordd fel teulu pob un yn unigol, fel o'n ni'n cael chwarae recordiad yn ni, chwarae delyn, a wedyn oedd rhai o'n hemdryd yn cael cyfrannu rhai o cerddi taid ei hun. Lle, ia, oedd o'n fwy personol mewn ffordd, ac oedd hwnna reit braf. Al, mi wyt ti yn... Wel, ti'n hen lawia ar y busnes podlediadau mae erbyn hyn. Mae gen ti bodlediad dy hun o'r enw Feels Like Healing, ac yn Pennod ddifyr tu hwnt. Oedd y benod nes i rando arni yn lle diweddar efo Tara Bandito, neu Tara Bethan. Y ddau ohonoch chi wedi profi galar yn ifanc tu hwnt. Chdi yn 11 oed a Tara, dwi'n siŵr, oedd Tara'n bengach? Dwi'n meddwl, Tara rhyw chydig o flynyddoedd yn hun, 24, yn hun, 25, ie, na chdi, ie. A be oedd yn ddifyr am y sgwrs yna oedd, oedd Tara'n deud bod hi wedi delio efo'i emosiynau'n syth. Oedd hi wedi sgwennu can newydd yn syth bin 2 ddiwrnod ar ôl iddi hi golli'r dad. Mi nes di, fel ti wedi sôn yn gynharach heddiw, mi nes di roed, fatha sa ti'n sôn, bod chdi di rhoi dy deimladau i gyd mewn bocs a yn llythrenol wedi rhoi nhw fyny yn atig yng nghartre dy dad. Wyt ti'n meddwl, Al, fod colli rhiant yn fengach yn 11 oed yn dy achos di, wyt ti'n meddwl bod hwnna yn gletach na, dwi'n yn gwybod, colli rhywun lle da ni o bosib yn gwybod, da ni'n gorfod erbyn fod di bywyd ddim yn cario ymlaen am byth, colli rhywun sydd yn hun ella 80 90. Wyt ti'n teimlo bod wedi bod yn gletach i chdi yn 11 oed i ddelio efo'r cyfan? Dwi'n fel oedd Sara yn deud yn gynharach, mae lot o'n fo'n dibynnu ar y perthynas sgen y person efo'r person maen nhw'n colli, a dwi wedi dod i ddall, oedd y perthynas oedd gennau efo dad yn un cymhleth, doedd dad ddim yn byw efo fi pan o'n i'n hogyn bach yn ifanc, felly o'n i'n gweld o'n aml iawn, a dwi'n meddwl oedd hynna gyd yn adio at yr cymlethdod fy ngalar a yr eogrwydd na pan o'n i'n prifysgol a oedd o'n sal a o'n i'n teimlo a ddylswn i fod yma neu ddylswn i fod adre yn edrych ar ei ôl o. Felly oedd gennau lot o bethau mynd trw'm mhen i ar y pryd, ond dwi'n nabod pobl sydd wedi colli rhiant a maen nhw yn eu 50au, 60au a mae o dal yn taro nhw fel ti'n sôn, mae rhywun yn disgwyl colli i'w rhieni pan maen nhw'n hitio i 80au, ond eto mae o dal yn syfrdan weithiau a mae'r ffaith bod chi wedi cael nhw am cyn gymaint o amser falle yn neud y profi'r galar yna yn anodd hefyd oherwydd bod nhw wedi bod yn eich bywydau chi am cyn gymaint o amser, ond dwi'n meddwl i fi y peth nes i ffeindio'n anodda oedd i ffeindio rhywun i uniaethu efo fi oherwydd doedd gynnau neb i drafod y peth efo, o'n i'n nabod neb oedd di mynd trwy'r un peth o fi, a felly oedd hynna fel Nanw'n sôn o blaen yn teimlo'n ynysig iawn a ddim efo neb i drafod y peth, a be dwi wedi sylweddoli wrth trafod efo Tara a pobl eraill ar y podlediad ydy bod siarad am galar mor fuddiol, mor llesol i ni gyd, rili. A mae hynny ella tywod 11, dwi'n gwybod faint o flynyddoedd yn ôl ers i chdi golli dy dad. Mae pethau wedi newid, mae dyfodiad pethau fel podlediadau, fel y sgyrsiau agored, mae heini wedi newid pethau ac wedi gwneud ti'n haws i bobl rannu, ond dwi yn gallu bod yn un o'r bobl yna sydd yn ffeindio hi'n anodd dod o hyd i eiriau sydd yn... dwi'n yn gwybod, sydd yn ddigonol o bosib. Wyt ti'n teimlo fod pobl yn stryglo ella i ddod ata chdi i siarad, i ddod o hyd i eiriau digonol, i ddod o hyd i'r geiriau cywir i ddefnyddio, i drafod, i gychwyn y sgwrs, achos mae hwnna wastad yn beth anodd yn dydi? Yn sicr, dwi'n meddwl mae hynna yn rhywbeth mae rhaid ni gyd sylweddoli yr
ffaith bod o yn anodd i bobl trafod galar, a dyna pam mae wedi cymryd fi mor hir, oedd ti'n sôn faint mor hir, mae wedi bod yn 15 mlynedd ers i fi colli dad, a dim ond rwan dwi'n teimlo'n gyffyrddus i fedru trafod o a i ddeud i enw fo, a felly pan dwi'n gwrando ar Nanw yn siarad wan, a mae hi'n medru siarad mor glir ac eglur amdani thaid i, dwi'n meddwl mae hynna'n gret bod rwy'n yn medru trafod y person maen nhw wedi colli, a dwi'n meddwl mae hynna'n helpu, felly os oes rwy'n yn gofyn i o beth sy'n ti'n argymell, os ti'n ffrind i rwy'n, sy'n dweud just bod yna i'r person medru siarad os ydyn nhw isio. Fel ydyn ni'n sôn o blaen, di pawb ddim yn galaru yn yr un ffordd, ond falle os di'r person yna isio trafod, byddwch yna i fod yn glust, i ddweud y gwir. A fel ti'n dweud, os na ddim geiriau fedru lleddfu'r poen yn uniongyrchol, ond mae'r cydnabyddiaeth na bod na rhywun yna i'w rando arno ti yn hynod o bwysig hefyd. Ella Sara, fedra i dynnu chdi mewn fan hyn, does na ddim ffordd, dwi'n siŵr, does na ddim textbook siŵr o fod. Mae yna lyfr, dwi'n gwybod amdano fo, Galar a fi gan Nanw Maelor, lle mae yna nifer fawr iawn o bobl wedi cyfrannu at y llyfr yna'n trafod i galar nhw a'r broses maen nhw wedi mynd drwyddi o golli rhywun, ac yn hefn y llyfr yna fel mae'n digwydd, mae yna rhyw fath o do's and don'ts, neu mae yna'r cwestiynau ddylsech chi holwi rhywun, neu mae yna gwestiynau ddylsech chi o bosib ddim, neu cymryd amser cyn holi'r cwestiwn yna. Sara, fysech chdi'n argymell unrhyw un, be ydy'r approach gorau i wneud pan mae rhywun yn mynd trwy golled? Wel, rhywbeth dyn ni'n sgwrsio gyda staff a ni'n sôn am beth i wneud y cymorth cyntaf iechyd meddwl ydy annog bobl i geisio gael yr hyder na magu'r hyder i gychwyn sgwrs bob amser. Dwi'n credu, chi'n mewn ffordd, chi'n caniatáu rhywun i siarad am ei galar nhw os maen nhw eisiau, ddim pwyso arnyn nhw i siarad, ond pan maen nhw'n barod, rhywbeth mor syml a gweud, pan wyt ti'n barod i siarad, dwi ddigon hapus unrhyw bryd ti'n siarad am hyn. Na gyd, sy'n rhaid dweud, really, jyst roi'r caniatadau i'r person, maen nhw'n gwybod bod chi'n gallu ymdopi dy grando ar eu poen nhw. Dwi'n credu dyna ydy llawer ohono fe. Yr peth ydy, tydi galar ddim yn aros rhywun fath na di. Does am un diwrnod yn mirror image o'r diwrnod cynt. A Nanw, ddoi chdi nôl mewn fan hyn. Mae yna 2 blynedd bellach wedi mynd ers i chdi golli taid. Fysa chdi'n deud bod y alar di wedi newid yn ystod y 2 blynedd, bod ella pethau'n gwella, neu ella bod gen ti ambell aelod o'r teulu sydd yn teimlo ella bod ambell diwrnod yn waith neu gilydd? Yn sicr mae o'n gwella wrth gwrs gyda amser, ond dwi'n gwybod ambell aelod o'r teulu wedi effeithio yn fawr yna hyd yn oed yn y blwyddyn diwethaf. Dwi'n gwybod dim ond rwan o ran siarad efo pobl. Mae yna bwlch o 2 blynedd rhwng fi yn chwaer i'n 15 gwan. A dim ond rwan dwi'n weld ar ni ddechrau siarad am galar ei hun a sut mae yna di effeithio. Sy'n danol o fel mae 2 blynedd sydd yn heibio. Ond mae wrth gwrs mae'n newid, mae'n wahanol i bawb, ond i fel mae amser yn gwella ac yn gweithlygu. A beth mae rhywun yn ffeindio siŵr o fod ydy fod, gwylio rhaglen deledu neu gwylio ffilm neu gwrando ar ambell i damad o gerddoriaeth. Mae hwnna siŵr o fod yn sbarduno teimladau a hwnnw yn gallu arwain i deimlo'r golled hyd yn oed yn waith. Yn sicr, a dyna ydy'r adeg falle pryd mae'n bwysig cydnabod yr hyn sy'n mynd ymlaen yn dy bendi a cydnabod, dwi ddim yn teimlo mor gret heddiw a dwi yn methu'r person yna, ond i wybod fod hynna'n gwbl naturiol, dwi'n aml yn sôn am yr ffaith bod o'n i'n meddwl bysa galar yn cychwyn yn rhywbeth anferth ac yn slo bach yn mynd lawr nes bod o ar ryw lefel isel, ond beth dwi wedi sylweddoli bod o'n just yn mynd fyny a lawr fel rollercoaster bron, a ti byth yn gwybod ar pa bwynt mae'n mynd i dechrau mynd nôl fyny eto, a rwan bellach dwi'n medru cydnabod y dyddiau yna falle pen blwydd dad a'r dyddiad lle nath o farw. Mae rheina'n dyddiadau a dwi'n gwybod wrth ddod yn agosach at y dyddiad yna, falle fyddai'n teimlo mwy
mwy drist, a mae hynna'n iawn i wneud hynny. A falle dyna'r pryd lle dwi eisiau siarad amdano fo mwy, a cydnabod y galar, a peidio fod yn ofn siarad amdano peth, dwi'n meddwl. A mae cadw i enaid o'n fyw drwy siarad amdano fo yn peth mor llesol, dwi'n meddwl. I unrhyw un sydd wedi colli rhywun, mae trafod nhw a atgoffa'ch hunan o'r hyn nathon nhw pan oedden nhw'n fyw, ynddo? A'r Sara, o be da ni wedi glywed gan Nanw a Gal, does na ddim cut-off point nag os. Does na ddim diwrnod lle mae rhywun yn teimlo, mae rhaid i chdi fod wedi dod dros y golled a'r galar erbyn y diwrnod yna. Na, mae'r galar na bob amser yn mynd i fod yn enwedig gyda rhywun oedd yn agos ato chi. A hwnna di'r fath o ochr arall o'r geiniog, really, o garu rhywun yn dyfe bod y golled na. Mae golled yn dangos pa mor bwysig oedd y person na i chi. So mewn ffordd, dydy pobl ddim eisiau cael gwared ar ei galar wedyn, achos mae'r person na dal i fod yn bwysig, falle bod nhw ddim dal yn bodoli. So syniad yma bod ni'n cadw lle iddyn nhw yn ein bywydau ni, a bod ni'n dod nôl bob hyn a hyn, a bod ni eisiau trafod nhw, i cofio nhw, dathlu eu bywydau nhw, bod hwnna'n rhan bwysig o beth sy'n neud ni yn human beings, yn dyfe. Hwnna di'r rhan o fod yn berson, ydy bod ni'n galaru, bod ni'n caru ac ni'n galaru wedyn pan ni'n colli'r bobl yma. A nid yn unig, Sara, ydych chi fel cwnselwyr mewn prifysgolion ar hyd a lled Cymru a thu hwnt, nid yn unig ydych chi yn ysgwydd ac yn glust i wrando, i siarad am y gofidia ac i drafod y golled a'r galaru, ond mae yna gefnogaeth academaidd ar gael hefyd yn does? O ran, os mae rhywun yn stryglo, so os mae myfyrwyr ni yn stryglo, maen nhw'n mynd trwy cyfnod ble falle maen nhw newydd golli rhywun, neu maen nhw'n teimlo maen nhw'n galaru na yn amharu ar sut maen nhw'n gallu ymdopi gyda'i studio. Oes, mae gyda ni brosesau lle, wel, am un peth wrth gwrs, mae gwasanaeth lles gyda ni, so mae pobl yn gallu cael mynediad at gymorth yna, a hefyd wedyn mae yna system mewn lle ych chi'n gallu gwneud cais i gael estyniadau, neu falle bod yna modd cymryd amser i ffwrdd o brifysgol fel bod chi'n cael amser i alaru hefyd. A Nanw, be nes di wneud i dy helpu di, rhyw fath o strategaeth o ran ymdopi efo'r galar, ti wedi troi at gelf a ti wedi ffeindio bod celf wedi bod yn rhyw fath o ddihangfa ac yn rhyw fath o rhyw rwyd sydd wedi dy ddal di yn uchel i dy helpu di a dy gydio di i barhau ar dy siwrna? Ie, fel ych chi'n dweud, sam un strategaeth, wrth gwrs, gael fod mewn pethau gwahanol, ond dwi'n cofio cwpl o diwrnodau ar ôl fi golli tai, des i ddechrau wneud cael digidol, ac rhyw system i hynny datblygu fel fi'n dechrau codi arian o'r gyfer y listau yna, ac un o'r elusennau dwi wedi helpu fwyaf ydi hospice San Pendeir yn y Llanelwy, ac oedd hwnna'n hospice oedd o'n rhoi cymorth i taid yn uniongyrchol, felly mae'n rhyw fath o gylch mewn ffordd. Mae Aldi sôn am defnyddio fatha celfyddydau i dod dros hynny. Ac oedd o'n rhyw fath o ddihangfa a rhywbeth i mi weithio arno fo ffocysu'r meddwl mewn ffordd. So, mae'n braf bod rhywbeth da di dod allan yn efo, oherwydd bod yna wastad rhyw fath ola yn gallu dod allan o'n swyllwch. Ac wedi parhau efo'r dylunio a'r tynnu lluniau? Do, dwi'n dal i wneud hyd heddiw. Dwi'n wneud bach o ran fatha hysbysebu falle un mam ar gyfer ei chwmni hi ac yn dal yn trio codi arian yn diweddar, gwerthu campiau falle. A dwi wedi gwneud lot o bethau gwahanol, dylunio Cris T ar gyfer taith gerdded ar gyfer y hospice fyd. So dwi wedi mwynhau gwneud hynny, so Gwych iawn, Nanw, ac un arall dwi'n siŵr titha wrth dy fodd o ran y creadigrwydd yn mynd ati i gyfansoddi a chreu cerddoriaeth newydd. Pa mor sydyn nes di droi at yr elfen greadigol yna? Ddoth cyfansoddi fel rhyw fath o help i chdi yn ystod y cyfnod? Wel, o'n i di dechrau cyfansoddi tra o'n i'n ysgol, i ddeud y gwir, a o'n i di bwrw mlaen, ond erioed ydi ystyried os o'n i'n medru wneud o fel bywoliaeth, ond wedyn pan nath dad farw a ni ar y trothwy na o gadael prifysgol a meddwl beth dwi'n mynd i wneud efo mywyd, wel o'n i'n teimlo fel oedd cyfansoddi a chanu yn rhan mor
bwysig o mywyd i wedi bod, o'n i'n meddwl, wel, pam i fi beidio just trio mynd amdani? A o'n i teimlo fel, os o'n i'n wirioneddol angerddol amdano fo, bysa hynna'n dod drosodd yn fy nghneuon ni. Ond eto, ond deud hynny, nes i wirioneddol peidio siarad amdan y galar nes yn ddiweddar iawn, yr chydig o flynyddoedd, felly oedd cyfansoddi yn hynod o llesol i fi ac o'n i'n teimlo fel oedd o'n ffordd i fi cyfleu yr hyn o'n i'n deimlo, o'n i dal ddim yn cyfeirio'n uniongyrchol at yr hyn oedd wedi digwydd. A felly, mond yn ddiweddar dwi wedi sylweddoli bod cyffwrdd yn y galar a trafod o'n agored, mae hynna wedi bod yn agor drws at yr hyn falle o'n i'n cuddio yn y gorffennol, ond rwan dwi'n teimlo'n gryfach i fedru trafod a delio fo. Ti'n dad i ddwy o ferched bach Al. Oes na siarad am dy dad yn y tŷ pa mae'r genod o gwmpas? Wel, yn union, dyna di'r peth arall sydd wedi bod yn hwb i fi isio agor fyny am dad, ydy'r ffaith, wel, o'n isio i'r merched cael rhyw fath o syniad o be o taid fel, a taswn ni methu trafod hynny a agor fyny amdano fo, yna byswn ni bron yn ei gadael o lawr trwy peidio gadael iddyn nhw cael rhyw syniad mwy clir o fath o dyn oedd o. A felly, dyna hefyd dwi'n meddwl efo sgwennu caneuon neu creu nhw fath o gelf, ydy drwy trosglwyddo'ch cariad chi i fewn i ryw darn o waith, da chi bron yn neud i'r persona byw am byth, oherwydd mae'r darn yna o gelf yn cynrychioli eich cariad chi at y persona, a fydd o gwmpas i cenedlaethau yn y dyfodol i weld, a dwi'n meddwl dyna'r teyrnged gorau fedrith rhywun roi i rhywun, dweud y gwir. A mae hwnna yn hynod fendigedig, Al. Diolch am rannu hwnna. Felly, i gloi, dwi'n mynd i ofyn i unrhyw un ohonoch chi rannu cyngor, achos does na ddim cyngor siwr o fod all unrhyw un roed i rywun mewn collad a rywun sydd yn galaru. Ond ella geiriau o brofiad ag o obaith i rywun ella sydd yn ei chanol i ar hyn o bryd, neu rywun ella sydd yn profi galar, ond heb golli rywun eto, achos mae hynny'n bosib yn dydi, ella bod yna berson sydd yn sâl a bod nhw ddim wedi cael treulio amser efo'r person oedden nhw'n arfer nabod. Felly, Nanw, ddoi at chdi i gloi, felly, pa eiriau fysa chdi'n rhoi i unrhyw un o obaith ella sydd mewn trallod ar hyn o bryd? Dwi'n meddwl peth da ni wedi pwysleisio yn yma, dydy o beth does na beth derfyn i galar, a dwi'n meddwl na'r gwers mwyaf allan ni roi o hyd yn oed jyst y podlediad yma wedi bod yn siarad yn hollol bwysig, boed yn y cyn galar neu ar ôl, a bod ni'n gwaredu ar y tabw sydd o gwmpas galar, yn enwedig o ran pobl ifanc, am bod o rhywbeth sydd ddim cweit yn mor bresennol o gwmpas pobl ifanc, felly dwi'n meddwl bod fel myfyriwr mae podlediadau a siarad boed efo conselydd neu mewn grŵp o ffrindiau yn hollol bwysig ac yn cynnig gola. Diolch, Nanw. Al, mae o yn gallu bod yn brofiad unig tu hwnt a mi wyt ti o bawb yn nabod y profiad yna. Ond be fysa chdi'n dweud wrth unrhyw un rwan sydd yn gwrando ag sydd yn mynd trwy'r profiad yna? Swn i'n dweud dalwch gafal yn y gobaith am yfory, a daliwch gafal yn yr atgofio melys o'r person, a daliwch gafal yn y cariad oeddech chi'n profi gan y person yna. Fel da ni wedi sôn yn gynharach, mae yna mynd i fod corwynt o emosiynau yn dod ato chi, emosiynau cymhleth, falle fyddwch chi'n mynd dall, ond mae yna o hyd yfory, a mae yna o hyd gobaith a fyddwch chi'n dod at rhywle lle mae'ch galar chi yn mewn safle lle ydych chi mewn rheolaeth ohono fo, a fydwch chi gobeithio am diwrnod lle fydd bywyd yn bleserus unwaith eto. Hyfryd, Al, diolch. Wel, Sara, be da ni wedi ddysgu yn ystod 3/4 awr diwetha yma ydy, does na ddim ffordd cywir neu anghywir nag oes, does na ddim amserlen neu batrwm sydd yn ffitio, sydd fel uniform yn ffitio pawb. Rhoi'r geiriau olau i chdi, Sara, fel conselydd yn y Brifysgol yn Aberystwyth.
Wel, dwi'n credu o beth ni wedi glywed, mae teimladau, maen nhw'n newid na pethau chi'n bob amser cofio ydy. Maen nhw'n dod fel mewn tonau mewn ffordd. So os ych chi mewn ganol, poen ofnadwy a chi'n teimlo fel chi ddim yn gallu dioddau hyn bellach. Mae pethau yn mynd i newid, bydd fory'n teimlo'n wahanol. Ac os ych chi'n ffindio chi ddim yn gallu ymdopi, mae pethau yn mynd yn drech na chi. Mae yna sefydliadau allan na sydd yn gallu helpu megis cruise a Marie Curie, ac os ych chi yn y brifysgol, mae'r adran lles yna i'ch helpu chi. So mae yna wastad gymorth yna hefyd. Wel, mae hon yn sgwrs dwi'n sicr fydd yn cydio nwylo nifer fawr iawn o bobl. Nanw Maelor a Lewis a Sara Childs, diolch o gawyn i'r trio chi am eich cwmni heddiw. Diolch unwaith eto ein gwesteion ni heddiw i Nanw Maelor a Lewis a Sara Childs o Brifysgol Aberystwyth. Cofiwch am wefan myf.gymru am bob math o wybodaeth am iechyd a lles myfyrwyr. Trystan Lewis Morris ydw i ac mae'r podlediad yma yn gynhyrchiad gan Bengo Media ar ran Prifysgol Bangor, Prifysgol Aberystwyth a Phrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Ariennu'r sgwrs gan gyngor cyllido addysg uwch Cymru. Diolch am eich cwmni heddiw. Tan tro nesa. Tara.